Right, karibu sana mutegeri wa Meru TV tomureke ure mantu za karindene nkathiti cieturu kiriro na arua. Itigere ntukwe mwaka ndegoro Kenya kongwera katiba at 15 tariki 27 ichorojo nirio Kenya ikethira gikongwagaira na nuronere Kinyara William Ruto na rombere kurekeria ntumiri na kuga every 27th August igeta wa katiba day. Igento gikiri kinyake gazeti ya Kenya. Kwa urujo itokada tukongwagaira constitution ya Kenya kana katiba irana ndikethira gikongwagaira miaka 15 nyuma ya kuruguru na gukurukwa na ndi manto ja reina arondene kadeti yetu lakini bandikita gloom at 15 2010 constitution on trial barugarugono rutwaro karatasi negatunana kinkadeti ya the standard rogono rana ro kucheretie bunene nirugene rwegisha SHA ni Social Health Authority mutegeri mubango jogima jorajo ombere kudura jokijike kanya jo kanya ka NHIF na ndakuririkana SHA ni thiretwe kirekeria mbete nyingi kana kwena utumiri buthu kubwa mbete cha SHA iri kwithirwa ikirekerwo kimacibitari rugono ruru barutura twaro na karatasi na gatuna na mono cibitari re muriki iri twara Ladnan Hospital tokona niki cibitari izi imuriki kuno gukarium na nyeto athikira uge bwade ndwale ojo ni waziri wa manto jegi ugima mwiri akiaria karatasi na gatuna inoba kuga manto ja ujegie SHA twethira tugitonyaga ndaina ngathiti yetu mutegeri na tukamberia karatasi na gatwiri baruga CHAN 2018 road ni ura CHAN machindano ja CHAN ejeje machindano ja mubiro ja maguru jara jonekene gweta na mbere kagitene gaka Kenya, Uganda na Tanzania lakini na arua kire karatasi gatwiri baruga CHAN 2018 kwena igento kiumburi kiege kagita na kara kware na mebango ya machindano utachacha zetete na mbere lakini dawi yare 2018 machindano jaje jabangiri kuthithika Kenya lakini baadaye zomba kwithirwa jakiregerwa nonto Kenya yererwe etibangite na njira ire kubatara nonto bonto bubona ndi koti yangathishia goro ire thagero gitagara manto yegi nkuku monara Nairobi neshumiretie na kwithirwa ikirigiria ministry ya Meshetho kuria milioni 220 kere kambuni imwe ya mto kiombe ire kwerekana nayo ya ingo ge kwithirwa ikiandanya ki na kureta into binge kathombe birebire nditetheria machindano ja CHAN 2018 na nde koti ni rete Ministry of Sports kana Ministry ya Meshetho ikare ya kambuni yu 220 million bobo budget nyuma ya tenda ire kwerekana nayo 1.1 billion iria ya that time 2018 ni ya abatera kwethira ikithondeka BNB andegoro ya Kenya nikenda CHAN ikeja Kenya that mwaka jujo 2018 gukurukira mugambithanio Lucy Njuguna na itete itagaria riarikite kuretwa ni EACC na baraba onekene kuthitangwa kana baraba marita jojo onekene kumira ni ura wari mwandiki ndene ya ministry ya Meshetho kagita na kau ari manyakana ta Peter Kirimikaberia amwe na John Roga, Haron Comment Chebet, Isaac Okoth na ura wari rais wa FKF kagita na kau Nick Mwendwa baba kwirwa baba gotonyitho kire scandal izi ya mbeche yu kagita na kara Kenya ya ita ibanga mwaka ya 2018 kwithirwa iki host machindano ja CHAN 2018 irugo no karona karatasi na gatwire mutegeri ene monkera na ndi koti ni reungekite na ni regene na itagaria kana ni rete ministry ya Meshetho ikare ya kambuni yu mbeche yu igwetwa bakiuga tenda izi ni ethiretwo ina nkukumo nyingi na kinyanjira ira kambuni izi yaero tenda izi tenjira ire ko ithingatiritwe ni watho kwau au ne gukari kire karatasi gatwire mutegeri karatasi ne gatuthatu ndene ngathete the standard gakaugatire imanto jege gucoka cukuru parents forced to shoulder burden as state delays capitation funds murigo nande jonekana kuongereka nkuru kikire aciari agita na karana bagocoka cukuru gotamu ithatu na bobo nonto bathirikari ni remi kana ni thiritwe gecerero kurekeria capitation fund izi mbecire cithira chikinenkero macukuru nikena cukuru kwamba gweta na mbere nango giciao urago kubatara irugo no karona karatasi na gatutatu baruga atiri tamu enjero ni ambere tere ne tamu ithatu ndane cukuru kana ndane karenda cha cukuru arana nde imwe cha cukuru cionekana gweta na mbere na gukurukira kagita gako mono ntobwa wagi bwa mbecha ire gweta financial constraints kulingana na Kenya Secondary Hands Association ijigana ta Kesha mukaririgitwa ijigana ta Willy Kuria na ugeta kwa throthri umanto ta tetagero na mpui
ikethirwa iri njira enjomo kana cukuru igakurukira kagita ga komo araba kethirwa batumbaga kinya kuochwa irio biana baba na kuria into bingi bira bibataraga ndene ya cukuru nikenda mathomo jageta na mbere baruga cukuru cia kwana kana day schools ichena ndiche mbeta kuthura chikia affectable nenema no ntoba kwa giambeche izi ire gweta capitation government capitation nkurukina ugeta thirikari bado ni kubatara kurekeria bilioni 18 kire cukuru izi mongera na thirikari ta release 18 billion iria ni randu ndene emacukuru zaza bakiuga tamu ya mbere na tamu izere thirikari erekererie mbeche inkai sana na nde barorie kiuria giki na ta thirikari ego expect mwalimu munene kana ndi teacher omba kwithirwa akechwa irio biana baba akire mbiru inge akibangania magerio na tena mbecha ndene ya cukuru eze ikyo kiuria boretie kagita na karia ana beregeri gucoka kiri tamu ithatu kuma ntuku ya igoro kumenya mantu ngoro kimutegeri ikaratasi na gatatu narana ndego kwirikana ya ciari ibonekane kinya gutonya miuko ne ya nkuruki kwena muciari omo aja mutegeri ogwitwa Geoffrey Okumu oje muciari kuma cukuru ya Moi Girls Nyabohanse na onekana akirage akiuga cukuru iraberere bagure rimu ya maratasi na nkuruki bera bonge omuciari ngiri 3 cheri mindio ya thandi tamu gintu kira bakuga gitare ombere nira cukuru tena mbecha kyo tumia chari bakiura barite mbecha baribo kou kumenya manto nkuruki mutegeri ngathiti na The Standard karatasi na kauga tuthatu mutegeri kwena manto zange jari aja jegi SHA rugoro wangu thariririe ukabere SHA promised quality medical care but it bleeds taxpayers funds yani SHA ni ekirita wira ne bokureta ukima bubwega bo mwiri na gutetheria antu kuthura bakiamukira mautungata na marei jatija maingi lakini mongera na ndikuririkana SHA izi ni gutumira buthuku mbecha cia taxpayer kana mbecha cia mwingi irogono rwikaratasi na gatuna nanga kuthomera na runa njira enkue mutegeri baruga kagita na karia akenya bakuonekana gweta na mbere na kurathina nikenda kwithira bakie amukira kana bakirigito ndene ya macibitari mambilioni za mbecha cia mwingi ija gutumirwa buthuku gukurukira SHA kuririkana kirimo cha cibitari na ndire ikurikana chiritango gya kuena SHA kana na atongeria ba SHA ichumbeta kuthura chikena nkagirwa mamilioni za mbecha ara cibitari ingi itikonenkerwa kinya chiringi inyemwe niyo bakugo iba eja nengerekano ya cibitari mo mutegeri irethiretwo kimuriko sana irito Ladnan Hospital. Ladnan Hospital iro ne cibitari ire muriki sana na irerwan ire linked kane kuringithanwa na umwe wa tongeria ndene ministry ya ugima cibitari izi ire operate na marito jathatu Ladnan Hospital, Ladnan Medical Clinic na Ladnan Hospital Elwak. Cibitari izi ire bisi mono Nairobi irerekana hii Ladnan Hospital na Nairobi Pangani ni ombere kunenkera 195 million ni SHA kuma mwaka mudhiru. Ladnan izi na ara na Mandera ya nenkera 27 million. Ladnan izi kaire ya nenkera 55 million. Ladnan Medical Clinic ya nenkera 6 million. Kwa in simple Ladnan izi irerekana ni idhiretwo ekenenkera mbechi nyingi sana na neo cibitari ombeta kuthura ekemurekwa na no withiro gichuragia niki cibitari izi mutegeri yombeta kuthura ekemurekagwa baruga cibitari izi ne kuringithanwa cibitari izi ne kuringithanwa na umo aritinguge ndene ministry ya ugima ari manyakana ta Dr. Abdi Mohammed oro kurikana ni umo barabambiriye cibitari ja Ladnan Dr. Abdi Mohammed ozo aririkana ni muritinguge ndene ya ministry ya ugima na nkuruki mukaririgite wa SHA imukaririgite wa mbondi ya SHA Abdi Mohammed na aririgana kuringithana na cibitari za Ladnan na niyo yithirito ekinengerwa mbecha ire nyingi kana mbecha nyingi sana irogono karona karatasi na gatona mutegeri na ndi aria kiama kia rufa ikiombeta kuthura gikimeneria mantu tajaja gikiugaga kwina cibitari imwe ikunengerwa mbecha nyingi SHA ingi gatwa igento kinya kimeneretwe ni Kenya Medical Practitioners KMPDC baraba menereti mocha cibitari iri kuringithano na bamwe baritinguge ba SHA iri kunengerwa mbecha kathumba koguo kona rugono ruru karatasi ne gatuna mutegeri ndene ngathiti izi ya The Standard
Constitution at 15 kana gatiba at 15 irugo na mutegeri ukarona na ndene karatasi gatutantatu ntuku ya rozo entariki 27 ni onthiguru ya Kenya gakunguira katiba kuringa miaka ya 15 ngago choke nyuma kidogo nkwera katiba ira tugutumira thai ni katiba ya 2010 na yombera kurugurwa ni oro ari rais Kagita na Mwai Kibaki yari August 27 2010 iwi tantuku ya rozo me ntuku ya rozo no 27 kwa 27 August niyo katiba ya jere na nande gathero egikungwa gaira 15 good years bwa kumitumira kwa urogo na ruru karona karatasi na gatutantatu naja ukona mbicha ya Mwai Kibaki okirite katiba na ameokirite Kagita na gakuruguru kwa onare antereche Uhuru Park Nairobi August 27 2010 niyo kona Mwai Kibaki ameokiretiam baruga atere Kagita na kana ndiguru ekuibanganya gukungwira katiba nde ntuko ya rojo nande kwena manto kathomba jaraja mbeta kuthura jagita na mbere kuonania thirikari itikwithira ikithingatira mawatho ya katiba hizi muno baritaririe thirikari rero Kagita na gaka itongero tenya Rais William Ruto iranga thitiye karogo no roro bakuga atere nionekane kwithira igita giutate na jamwe ja manto jare ndene ya katiba hizi baruga thirikari rero utongerie ne nione ni kuna mawatho kathomba jamwe ya human rights muno Kagita na maandamano na gutiga anto bakuete na manto jange kathomba jaraja kwirikana thirikari nionekane gweta na mbere na kujauna na neke tumi iri na magamba ja maingi ndene ya koti ikaratasi ne gatutantatu no bakugom baruga Rais William Ruto na iketa wira na bagutigira nako karia katiba lakini nyuma ya miaka 2.5 yotongere bo Kenya Kwanza kwena violation hii nyingi sana ikuonekana chigita na mbere chege katiba one ugo kariyo mutageri ke karatasi na gatutantatu Kagita na Karem Kenya bakuibangania gukunguira katiba kwithirwa ikiringa miaka 15 karatasi na gatunana mutegeri ndene ngathiti ya the standard yes nara Nairobi kurera kana kwena twana ana baba nini bamberetie kuthangikia akari ba Nairobi Umoja Estate na ntorere ithiurukirite na nde bari na ogua na bobo nyuma mbithukiro ire ikuretwa ne twana ana ba nini kurera kana kwena ana bandha kana ba moito weze baraba kuthithi ikundi bigwetwa mbogi ikundi bibi bireta na mbere na kwenyangia kwithokera kuia betu mera ichio na intobingi kathumba kuringana rogono ro karatasi ne gatona mutegeri baruga ana baba kana mboi toto ni na toratu inge kinyito gweta chukuru gukirikana ana baba igategateka miaka 10 gweta miaka 15 ne baba eteta na mbere na gutabarikia na kuruki kureta thina chokaria na untereche Nairobi Umoja Estate nigento kana ndendo angichokaria chichumirite nikenda kuthingatira bakamenya imbiyongwa egwetithwa na mbere kiri ikundi bibi byana ba nini barerekane gategateka miaka 10 gweta 15 ende bana ikundi bireba gweta mbogi bireba teta na mbere na kuia na kuthithia manto zange za mathuku rogono karona mutegeri karatasi na gatonana kiri ngathiti eze ya the standard ngwetike mutegeri wichi mochiangono ntakuona kwina ingi ndi toma wichi mochiangono ire chengathiti na the standard gethero angitakagira ngathiti ne kana ngathiti ya the Daily Nation nyuma ya ndeka itikuraja Alright, thank you so much. Ewe gukare ngathiti ya the standard na ndi mbitikira twithire tukithu jaga na kumurekania ngathiti ya the Daily Nation. Mbitikire tumureke ngathiti niyo ya the Daily Nation tumenye ingono ire kuna chicho mbeta kwithirwa chige kuchiria bora jamaru kirora na arua. Mbicha iria ikwendia ngathiti ya the Daily Nation rukirora na arua ni mbicha ya Mukathe Aga Khan kana His Highness the Aga Khan nara kinyere nthiguru ya Kenya igoro kire ndionga yawe ya ntuko ithatu. His Highness the Aga Khan lands in Nairobi for 3-day visit. Mukathe Aga Khan na ndina rakinyere nara Nairobi kana nthiguru ya Kenya ntuko igoro areregeri kurionga Kenya ntuko ithatu. Baruga irugono tukarona karatasi ne gatatu ndene yangathiti ya the Daily Nation.
nkoroki kwena mbicha Aden Duale na utumiri botho kubwa mbecha cha SHA. 10 billion shillings fraud plot exposes SHA. Na ande SHA iba muliki bu nene no ntobo utumiri botho kuna kana gutambia botho ku bwa mbecha kirima chibitari. Rugono ruba tura twaro na karatasi ne gatona na karatasi ne gatutano. Right. Tuamberia na karatasi gatwire. Capitation to be dispersed by end of week. Ministry assures school. Ministry ya kithomo na ndeni ugete mbeche ira thirikari iri na chio kana marando ja thirikari ndene machukuru ikomba kuthira ikirekerwo mbere ya muthia jwa kiumia giki. Chukuru ndene nthiguru ya Kenya na ndechirambiririe kurugurwa ntuku ya goro kiri tamu ithatu na nio tamu ya muthia mwaka juju. Aria na ndego kurekana chukuru nyingi chithire ta chikuru kaira kagita ga komo na tamu izi ne tamu ira ithagirwa iri ya magerio. Tamu izi kuringana karatasi gatwire bari twere tamu ya biumia kenda ki nio tamu ira nini ne kathira Oktoba tariki 24. Ne arana ndi chukuru nyingi chiombete kuthura chikire ja thina no ntobo wagibo wa mbecha. Nyogo karium kuringana na waziri wa kithomo wa Nthigurune Julius Ogamba na riteta wirane na kuga ati chukuru ikomba kuthirwo ikinengerwa mbecha ni thirikari mbere ya mwicho jo kiumia giki. Nyogo karium right. Kuona ndi ministry ya kithomo gukorokera Ogamba akiaria ntuku egoro na raugire mbecha ikarekerwa kiumia giki mbere ya muthia kwa chukuru ikethirwa chiri na uguana arito bombe ne babatere kwithirwa bagichoka chukuru. Irugono karone karatasi ne gatwire mutegeri. Karatasi ne gatuthatu His Highness the Aga Khan na arombere kwithirwa Kilandi Nairobi ntuku egoro na kinyana aja kire ndio ngaire kwirigirwa ne ntuku ithatu. Arito His Highness Prince Rahim Aga Khan wa batano arakinyera Nairobi ntuku egoro mathane jogoro kwambiria ndio nga ya ntuku ithatu na irikana kombete kwithirwa akigwata ugeni ni Rais William Ruto kana invitation by the president. Arombera gukinya na aomba kwamukirwa ni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na kinyamukirwa ni waziri wa ugima wijikiranta Aden Duale. Nande kuririkana kiri ndio nga ezi His Highness Aga Khan agachemane na Rais William Ruto agachemane na tongire bangene na thirikari na akomba kwithira gikira irore imochi agreement ire ikomba kwithira igitetheria na kureta uchore gatigati ka Ismaili Imatat na thirikari ya Kenya. Nyogo karium karatasi na gatuna na karatasi ne gatutano imanto jege SHA naro SHA ne muriki sana actually mutegeri nyuma ya manto jara jari kiti kumboroja kuona ni utumiri botho kubwa mbecha iji cha SHA. Duale augete SHA ni ombete kodora ge save 10.6 billion itokomba kodora ikitumiro na njira ireto kubatara. Augete Social Health Authority SHA ni ombete kodora igekaria mungana jo 10.6 billion chia Kenya itokomba kodora ikinenkerwa machibitari jatio. Bobo kuningana na waziri wa ugima Aden Duale akiaria ntuku egoro na Nairobi arogera thirikari ne ambirite mutaratara no chonkoni bokuthingatira medical insurance fraud ire chionekana kwithura chigeta na mbere na nkuruki gutigira nkuruki ya chibitari 728 iri kwendekara ite kwithingatira mitaratara gwitango ichi kiyingwa ne ubakugo Duale aruga thirikari kana nkuruki ministry wa ugima ne kuthingatira nikenda kumenya nikenda yona gutu utumiri bontho kubwa mbecha iji cia SHA. Kwena chibitare 728 iri kureka ni chidikite na kuingwa kulingana na ministry ya ugima na inge magana jatatu na mwethiri and 1 ira chienikitwa nkathi na inge 45 chi expected kuthura chikia biro buru nonto pamanto jaje gibo ja SHA na nkuruki anto kugeria gutumira njira chia unkumania kuthura chikia mukira chibitmbecha iji chia SHA. Mutegeri kumanya manto nkuruki jegi SHA na arua nkathiti na The Daily Nation ire na rogono ruru ra jama karatasi ne gatuna karatasi ne gatutano bagitariri mo cha chibitari ra chombete guchithira antwa athuku no nto wakwairania na kwamukira mbecha yuchi ya SHA.
na ndene gekeno kirima arigitani ba UHC no ntothirikari ni ratumirerie na ndingo giche ikethira tie PNP permanent and pensionable barere kana arigitani barabare ndegoro ya universal health coverage kana UHC na ndene bagwerere tuthirikari kwethirwa ekiuga kabande kana ndeburu batebogwa na ndi abeterete kuona kethira bakanenkero baruga izi ntuko yegoro waziri wogima Aden Duale akiadiria andiki banteto araugere thirikari nande ikajukia ikandika nkuruki ya rigitani ba UHC 7414 na kubanenkera contract rate to PNP permanent and pensionable na kiuga bakomba kuthira bakiri wanande na njira ire kubatara nande arigitani baba ba UHC ibarogere bakwamukira bwaga manto jaja lakini bakomba kuthira bagechokia nkatho nkuruki kagita na kara thirikari kabanenkera baruga iji ciao kanira cito appointment letters nego kariyo Mutegeri kona ndi UHC 7414 kuringana na Aden Duale ntuko yagoro bakomba kuthira bakiande kwa permanent and pensionable kira kigetereto ni baruga ciao cyo kuba appoint ndane ya ngoge izi right kire karatasi na gatona na imanto jege katiba at 15 ntuko rojo no to kongwera katiba kwethiro ikiringa miaka 15 na roba kana karatasi na kaka katonana Kenyans feel betrayed on budget making Kenya na ndiba kuigo batigere to nyuma kagita na karem budget imbaga kwethirwa ikithonde kwa ukona rogororo budget kagita na kaka Kenya ni 11 trillion irerio kagita na gaka na nkuruki ukirekana kwena marando jario ma ko bamba ba Kenya ne baugete batethagirwa bakewa kanyaga kurita uge bwao kagite ne gakuthonde kwa budget Mutegeri ikarogono ga kuema kare karatasi ne gatuna au iguru karogono ga kuema kare karatasi ne gatuna au iguru karatasi nega komi na tuere kuri na nthaka ijire chirikite gwikirwa mpina kana ntobairo mwa ritwa Jackson Wangige Kariuki na onga ritwa Calvin Kinyanjui Kongo aja baringi mbicha barari ndani ya koti Milimani Law Court na Nairobi ntuko yegoro antababa baba baire bombe tagwikwa koti ni no ntobakuthia ginto gito hacking ni mtu kuthia gitonya kiri mitandao gutumira njira cheki ya IT na kuthithia mantu za hacking barombera ko hack National Media Group ene kathiti rengo kuthomera kagite na gaka na bambiria kuenderia nto katheti ndene ya mitandao bombera ko hack Nation Media Group e-paper yeji karatasi katheti rachitha chinda na mitandao na bambiria kuenderia nto yo na ndi andakaji chiwethiri chirekirwe mpene na chikwendene ya koti nonto bako hack mitandao ya Nation Media Group na bambiria kuenderia anto ngatheti bararingiro ya mbondi ya chiringi nusu milioni irugo no karona karatasi nige 12 ero agenda kayu right Mutegeri nego kariyo naru abatachokete nyuma kiri history nkire buru naro kiri history kana today ni history baruga na ntuko ta naru mwaka 2018 nirio uraware seneta kagita na kawo United States Barack Obama ombere goshemani na family ya nara kogelo aja Kenya Siaya district iro mbere kurionga Kenya kore mbere buru na goshemani na family ya wetha yu atarira isari seneta ntuko ta naru na ringi mbicha aja na Jojo wawe na iro mbere kuthirwa kiza Kenya gochwa family yawe nomba gochemania na Jojo wawe Sarah Hussein Obama yes aigata Sarah Hussein Obama na shemanirie nwe na aranterecha kogelo Siaya district intuko tena aru lakini mwaka jwarija 2008 eo baugaga today in history oni korekia ngorekia jau bidronge kwa nagera kagita gake kama Mutegeri eze ne Meru TV yukare Meru TV magazetini